Kardom donmarli, neli men Asongja Terang. Lasi puthot neli channel along nanglitum pen kachetong thulong apot kadokave aphan sitame kurvangthu pajirlo. Lasi isi birta kimi nanglitum aphan. Lasi jasemet ilitum akhei sitame kelunji aning khangpik abangphu bangphi atum dopik, puvoiphit sitame mesen avarsai kave ajok alanglitum kelun aning khangpik atum sitame lapuson katikup dokok titilo. Lasi ilitum non pen abang ke ilitum mathangnelo, jasemet pining pen season 4 lo, lake Karbi Anglong Singing Superstar season 4. Lasi nanglitum mathangnelo, jongsi nanglitum ning khangpiklo pulo tangte ladak labangso achatai along nanglitum non amat audition pibomlo, nanglitum kelundun phiji aphan singing. Lasi nanglitum aphan pachini abang ke lalo, nanglitum kadokave jongsi kachini ingtung do pulo tangte neli ladak description tame contact number pen daklo, ason ason neli description along tokponlo, lapen nanglitum ladak la screen along tame nanglitum theklongji, ladak nanglitum contact iknon, lalo pulote nanglitum angton chini ik lapo. Lasi pini pensi chenglo audition abang ke, lasi kadokave sitame ning kehang abangphu bangphi atum do-an ke pidun iknon, kadokave aphan sitame pachini lethotlo, lasi kachepatedunji abangphu bangphi atum do-an aphan sitame all the best lo, pidun pamenon, charlidun pamenon, lalo, lasi kadokave puthot labangso along arjanang langdun apot chorolo, kurvangthu, kardom, methang.